Us b'ex was qiitz'inej, xb'eenwa ninpatz' kuyb'al inmaak chiru li Dios Yuwa'b'ej, K'ajolb'ej, Santil Musiq'ej, jo'kan taxaq. Nawaj xwotz'al jun li b'ich naqataw sa' li perel 48, jwal sahilal qach'ool Qaawa', do mayor vals. yooko xwotzb'al wan sa' li perel 69 b'ar wi' naxye li Qaawa' nokoxtaqla. Dos, tres. Li Qaawa' nokoxtaqla sa' junjunq chi na'ajej, li qapuktesi resil li chaab'il esilal. Li saqen li Jesus naxb'eresi junelik, naq li che naxuxlek, ak'e natikla. Sa leech'ool B'antiox re li Qaawa' Dios sa' sa' li qach'ool anaqwan noq chixk'amb'al ku'xb'aq li b'ich sa' komonil rik'in ab'an nanyo'oon ajwi' naq texxaqliiq qab'icha li b'ich sa' li perel 42 sahil ch'oolejil sahil ch'oolejil nawaj b'aman mi vals. Xaqlinqex komon tob'ichan sa' komon. Chao. Us sa' xqakomon chi jo'ka'in yooko chi xb'ichankil li loq'laj b'ich a'in xb'aan naq li xsahil qach'ool cho'q reheb' li qakomon li jun li grupo li wankeb' arin, b'antiox li qab'oqb'al ut b'antiox chixjunil li sahil ch'oolejil xb'aan naq arin wanko chi xwotzb'al li raatin li Qaawa' Dios ut maraj xb'ichankil ajwi' li xk'ab'a' yaal. Jo'kan naq sahil ch'oolejil cho'q reheb' laj toch'onel, jun ch'uuteb' li kok' saaj, saaj winq li yookeb' chi toch'ok ut laa'o ajwi' li tqayal qaq'e sa' xpaab'ankil li Qaawa' pe'yaal. Jo'kan naq anaqwan nink'oxla naq sa sa' leech'ool ut sa ajwi' sa' qach'ool laa'o ut li jo'k'ihalo li xoochal aran chaq sa' li ch'ina na'ajej aran El Monte xb'aan naq laa'o laj q'eqchi' naqab'i li qaatinob'aal chiqu chi qib'il qib' pe'yaal. Jo'kan naq sahil ch'oolejil cho'q qe sa' komonil ut anaqwan mare wank chik junaq li qab'ich rik'in li qakomon ut a'an chik tqakanab' xhoonal re xk'amb'al chik resilal li qab'ich.